Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Shaira, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May papan iti ugalik ti inak ibinglay. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Shaira dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Apay aya ka na yun nak nga asitgan, sika? Ricky! Pasensya ka na, Shaira. Kaya't ka kumala nga kasarsarita. Break time tayo, mat. Isong adapay ti oras ta nga gistorya. Jack pagtatakunan aka istorya ti kasken ka. Aha. Apay ka di akagurguran, nak. Awan matidakas nga inaramid ko kan ka. Basta di ka kaya takasarita. Iso apang nga asim. Di na kun asit gan. Gamaapay, Shaira. Awan mati amok arason. Tapno kasta ti ipakpakitam kanyak. Basta! Di kan umasidag kanyak, Ricky. Tauray ang nyapay ti araramidam. Talaga adi ka kaya't akasarita? Wanan, Shaira. Kat pakawanan na kuma. Noan yaman ti inaramid ko asaan anasayaat. Di nakman mingmingmingan akasta, sika, Carlo? Agraraman. Mingmingmingan kaayamat. Kat no saan kakita, nak? Ibagam kit din adinak mingmingmingan? Ha? Saan ka mataming mingmingan Anya? Wen, Shaira. Hangam ni. Aguray ka. Napuskol gayam unay ta make up mo. Uray ko mano bagbagay mo. Saan maut? Buisit ka? Agtal na ka man? No awan ti sabali nga ibagam. Di na kon kasarsarita. Ha? Ayawan mo, Shaira. Imbis ajak makita dayta napuskol a make up mo. Feeling kan tumot ngamin. Feeling ka asikatikit kitaak. Huston ko nakmat! Umadayo ka kanyak. Gapot adyak kahit amakita ti panagruprupam. Imbag ko man o gwapo ka. Apay, ti kunam ka de kat napintas ka, Shaira. Adun tupay ti makaatiw kan ka. Atiwon na ka ti balasang ang naggapo ijay probinsya. Nga uray awan ti make up na. Pumanaw kan kunak. Ang mga numabarsak ka iti tumbler. Ha? Ala, wunan. Panawan kan, Miss Suplada. Puisit na dya, Carlo. Ipaganakit din ang napuskul ti make-up ko. Nan, kita man nga agpay sutarupam, Shaira. Kita man, no agpay so timbaga day dya lalaki. Na? Apay nga katawa ka. Kasanumat ngamin, nasobra ang agpay so tinag-make-up. Ay, may saka mat. Di nakpay isakit mat. Isakit ka, Alexa. Nga makakatawa aklaan ga po iti itsuram. Ingka man iti restroom, ingka agdiramos. Apay nga agdiram usak ngay. Nasobra ang nga ron tinag-make-up, iso adinilaw na kan ni Carlo. Wanan. Buisit ti kastoy. Di nakman katakatawa na kasta, Alexa. Hay, Shaira, agar-aramid kamat ngamin iti pangkatawa, andaken ka. Nagbadoy matanday ta a Kristi. Madlaw ang naggapo iti nasulinak a lugar. Si Kamat, tila madildilaw mo. Agpay sumata. Kita mati pa nagkawkawis na. Di ka man mang dildilaw. Tano si kati dilawanda. Naglaka ka masakitan. Kasano ajak dilawan, kat makitak nga rod. Ay, jak amo kan ka, Shaira. Baliwa man ti kasta nga ugalim. Nakauy-uyaw ka. Anya? Kan apaam amin nun akatrabahuan ta. Agyaman ka, tadida ka tututupan.
Ay na, didak matutupan. Gaputa muda nga addarason no apay akas jaya kadakwada. Kan maysa, apay ngamin nga ipapilit dati makisarita kanyak. Kadyak nga rod kaya takasarita ida. Apay ngamin akas taka kadakwada. Basta! Talaga adyak la kaya ti makisarita kadakwada. Ay na, Shaira. Kinakurang ti panunot day tangar aramidam. Ay, saan akurang ti panunot ko, Alexa? Awan kurkurang ko anya. Ay na, literal manan ti panagawat mo iti imbagak, Shaira. Panunutam ana imbag ti imbagak, tapno maawatam ti kayat ko asawan. Si Kagayam tinangisukatan ni Jake kanya, Christy. Shaira, Amok a ginargarim ni Jake. Iso ana ibaw ingken ka ti panagayat na. saan na pudno day ta, Shaira? Naginayat kami kini Jake. Iso an naadan kami iti relasyon. Imposible mat asika abadoy ti ayaten ni Jake. Napimpintasak nga dayong am iti sika. Iso ajak pa dyan nga ay ayaten na ka. Di kanto matlaagragsak, Christy. Gaputa di kay sardengan ariribukan. Ilaban ko ti karbangag. Gaputa syaktiim mo na, akaayan ayat na. Nagwinaswas kayon, Shaira. Iso apang asim, tadi ka kumamit mang riribok. Di ka mang parnuay iti parikot. Saan asyak ti kalkalabanam, Christy? Gaputa di mo amot ti kabailak nga aramidan. Ti kukwak lang. Isong asaan ang mabalin asika ti mang tagikwa ka ni Jake. Kasladyak maaklon ani Christy tinangisukatan kanyak ni Jake. Anya ko ma, ti saan anak kapapati ijay, Shaira. Anya kamatan, Alexa? Kanayon akong tram dagiti ibagbaga ka. Saan mat? Saan mat ngamin anakaskas daw ti ibagbagam, adi mo patyan. Napimpintasak nga adayong ni Christy. No may papan iti kwarta, agpada kami iti sweldo. Anya pa'y lati sapulan ni Jake kanyak. Dayjay pa'y lamot a babae ti pinili na. Wan, Shaira. No iti lang atiwam ni Christy. Ngam no ugali, ada yung anasaysaya at ti ugali ni Christy ngam sika. Kat nalabit, dayta tinakita ni Jake. Anya? Amom, Shaira, napintas kang agpaiso. Ngam, naalas ngamin ti ugalim. Nauyaw ka, kan managtagibasit ka. Agbaliw ka kumangaminan. Di ka kumamasaksakitan ni timbagak Gaputa pagsaya atam mutlaang ti panangibagakken ka iti kinapudno. Christy? Shaira, Wen, nakita kang agmaymay sa. Iso nga inasitgan ka. sige, Shaira. Agsubli ako ni iti opisina. Dandani gaya man alauna. Christy, pangaasim. Kasarita na kumapay. Sana bali. Di kan apaon wano pagsasawan iti makapasair. Naamiris ko. Asyak gayam ti ayan ti bidot. Naalas ti ugali. Iso siguro nga insukatnak ni Jake. Kat bidot ti pagbagak idikan ka nga inagaw mo. Iso pangaasim. Pakawanan na. Diya ka mo no si Pupuso dahil na apanagkid daw mo iti pamakawan, Shaira. Ang di ka madanagan. Gaputawan ti sakit tinakam ko kan ka. Si Pupuso ti panagkid daw ko iti pamakawan, Christy. Iso nga inasitgan ka. Sa anak gayam ang naragsak. No adda tao agurguraak nga awan mo't umno araswan.
Agyaman nak no kasta, Shaira. Kinapudno na. Sa anak a komportable di opisina. Gaputan mo nga adamang gurgura kanya. Sana panunod ko ti ag-resign. Ay, saan? Di ka agris-resign. Diyak kaya tasyak ti makagapu iti ipapanaw mo. Kat, sapay ko ma, tamanipod ita. Agayam tan. Jake, Anya ti masapol mo, Shaira? adala kayat ko nga ibaga. Di ka madanagan. Tasaan a pagsakitan tinakam mo ti ibaga. Ha? Ipaay kon ti wayawayam. Kat ikarik, adi kay pakibiyangan ka ni Christy. Pudno ka di day tangay bagbagam. Wan, Jake. Maawatan ka. Gaputa si hinumat ngay ti lalaki ang mga hayat kanyak. Kat kastoy mo ti ugalik. Agyaman nak, tanaka-amiris ka matlaeng, Shaira. Kat pakawanan na ko ma. Tapi nasakitan ka. Maaklon ko ti amin. Gaputa basol ko matlaeng. Sige, panawan ka pa'y dito eh. Taagawid kami ka ni Alexa. Agan-anad ka kumaakanayon, Shaira. Nadagsan ti barukong ko api manaw iti ayan ni Jake. Kasla Jack mayod ang dagiti sakak. Gapu iti maudi apa nang ibagaan ng agan-an nadak. Maawatak ti marikriknam, Shaira. Nagasat ni Christy. Gapu ta ison ti agtagikuha iti panagayat ni Jake. No kumangamin ta nagsingsing putak idi. Nalabit. Da kami pa ila ti agnobyo ita. Saan ada kayo tinaituding para iti tunggal maysa, Shaira? Iso nga awata mon. Ipakitam ket diti panagbalbaliw mo. Tapno adda maay ayo kan ka. When, Alexa, adda pa'y nga tamangayat kanyak. Adda, di ka madanagan. Basta baliwam tinaalas nga ugalim. Kasla nagbaliw ti lubong ita, Shaira. Anya ti kayat mo asawan, Ricky. Kasla awan mo ti madamdamag ko akaapam. Talaga mo't nga awan. Gaputa kayat ko tinatalina ay apa nagbiag. Kasta aya, Shaira. Itaman pa'y. Pangaasim, Ricky. Di na kumamot katawaan. Nasaya at mat no nakapagpanunot kan, Shaira. Wan. Gaputa nakaamirisak. Idiin sukat nak ti kaayan-ayat ko iti babae nga adayo an nasingsingpet ngam siya. Nagmayat gayam a talaga no awan ti kaapa, Alexa. Launay Kitaam, ado pa yan ti mayat a makigayam kan ka. Wen nga rod. Ngam. Jaklat ta maiwaksi iti panunot ko ni Jake. Tunggal makitak ngagkuyog da ni Christy. Madudog ti puso. Masakitan ka, ngamin, di mo aklunan nga awan kayon. Ngam si ka mismo tinag ko na idi nga ipaay mo ti wayawayana. Iso nga ag-move on ka matan. Wen, Alexa. No pa'y narigat nga ramidan. Ikarigatak nga aklunan. Wen, Shaira, kat patsak, adda ti agur-uray a para kan ka. Shaira, mabalin ka di nga agidnan tanto amapan iti kasar ni Alexa. Ha? Sigurado ka akayat nakakakuyog? Wan, apay ko maasaan ngay. Wen tatinang tangsitan ka idi. Saan nga umdas arason dayta? Tapno di kan kasarsarita, wino'y bilang agayam. Agyaman na, Ricky. Gaputa uray kasjay ka alas ti impakpakitak idikan ka. Dinak inadaywan kan ginura. Kas itinay bagak, saan nga umdas dayta? Itultuloy mo kit diti agbaliw. Tapno umadupay ti tao, makigayam kan ka. Wen, Ricky. Kat agyaman ak unay kada kayo.
iti saan nga agsarday apang magbagayo kanya. Maragsakan na, gapot na nasingit tamutan iti tunggal maysa, Carlo. Una, Shaira. Nasingpat ka matgayam. Wana, gapot na nabaliwa kung tinagalas nga ugalig. Dahita nga miti kanayon adilawan dagiti tao kanyak. Dahita pa yun ti makagapo, no apay nga insukat nak ti kaayan ayat ko. Nasaya at mat, tanaka amiris kan, Shaira. Wen nga rod, naladawan ti amin, gapot ta insukat nak ti kaayan ayat ko. Pudno launay ti kunada. Asa ka la makaamiris, no adda mapukaw kan ka. Wan, Shaira. Katuray na sakit man tiwagas ti Apo, tapno makaamiris ka, agyaman kalata. Gaputa nagbalbaliw kan. Kita man, adon ti gagayim mo. Kan maysa, saan ada kayo kan ni Jake tinaikari iti tunggal maysa? Wan, Carlo. Kat amok, addan to pa'y mangayat kanya. Shaira, sika lang ti pitpitik to'y pusok. Jak marik na iti asino man a babae. Daytoy amarikriknakan ka. Ricky, sigurado ka at talaga nga ay ayatan nak? Itilaksid ti agkakasakit nga imbagbagakkan ka idi? Sigurado ak iti marikriknak, Shaira. Iso nga aklunam ko mati panagayat ko. Ricky, Saan alapad ti saan anasayat nga ugalim. Gaputa makitak mat. Apod-pod no ang nagbalbaliw kan. agyaman nak unay. Gapot ta inayat nak, nga oray kastuyak. Nasingpat ka, Shaira. Gaputa makitkitak daytan kan ka. Di mo nga minan panunutan tinapalabas. Gaputa nagbalbaliw kakat nga rudan. Gapot ta di naksinardengan a binagbagaan. Kan maysa, nakaamiris akmat. Iso ang nagbalbaliw akon. Dayta jay kunada at itunggal tao. Adda nga adda ti pagbaliwan na. No kayat nang agbaliw. Sa bagay mo't kit di sige. Aklunak ti panagayat mo, Ricky. Nang rona, kat napanagnakak, ti kinapudnom. Agyaman ak unay, Shaira. Gaputa sinungbatan nakmatlaan. Maragsakan ak para kan ka, Shaira. Gaputa na saraka matlaangan ti lalaki at talaga amang ipatagkan ka. Wan, Alexa. Kita man ngagpayso ti gasatan niya. Ni Ricky akanayon ko apabainan idi. Isugayam ti agbalin akaayan ayat ko. Wan nga rod, kinunampay idi nga uray anya ti mapaspasamak kat di mulatan kayat akasarita. Anya ngay ita. Wan nga rod Agyaman naklaunay iti Diyos. Gapot adda kayo nga inaramat na nga instrumento tapno agbalbaliwag. Kan maysa, adda pagsayaatan ti panangisina kanyak ni Jake. Gapot ay so ti maysa arason a nakaamirisat. Wan, Shaira. Ngam ni iwaksi mo ni Jake. Gaputa na ragsakdan ka ni Christy. Kan, agayan ayat kayo matan ka ni Ricky. Wan, Alexa. Awanan ti sapulak pa'y ka ni Ricky akaayan ayat ko. Gaputa na kasingsingpan. Iso adi kan agtangtang tapno di nakapanawan ni Ricky. Wan, talaga nasingpet akon. Tadyak kaya tamapukaw ko tinasingpet kan nataer anobyog. Anya? Dakkel unay ti panagyaman ko, gapo tan nakaamirisak ket nagbalbaliwak. Iso nga ita, natalnan ti panagbiag ko iti sidong ti asawak ken anak ko. Ket husto gayam ti kunada, anaragragsak ti panagbiag, no awan ti kaguram, ken manggurgura ken ka. Alakastan ket agyaman ak unay.
Tuy pagayam mo, Shaira. Shaira, agyaman nakiting ka panangibinglay iti pakasalitaam. Ket pudno launay. Anaragragsak ti panagbiag no awan ti imimpenem asakit tinakam. Ket sapay la kuma, tagnanayonan ti kinaragsakyo asa nga pamilya. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti tinagan a Shaira, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, June. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.